Ya ümüt, ümüt qayda? Mına bu ışıq qayda? Misal olaraq, bizni şimdi Qırım seyir ete, vatandaşlarımız seyir ete, olar işğal tübünde bulunalar, biz mında qıtada bulunamız ve kene de bizim bir de bir şekilde az olsa da siziñ Meclisniñ, çünki siz ükümet yanında, muzakereler belki de alıp barıla, laf etedirsiñiz, körüşedirsiñiz. Mına bu ışıq qayda, bu ümüt qayda? Neden ibaret bu ümüt, ayta bilesiñizmi? Eger bu sualniñ cevabını bilse edim, çoqtan aytır edim. Pek böyle ağır sualdir. Böyle birden aytıp da çezilmesi, onı kimse beceramaz. Amma küreşmege kerek, er zaman tüşünip, yañı bir fikirlerni baqıp işletmek kerekmiz. Başqa bir şey aytıp olmam. Ukraina özüniñ quvetin kötertmek kerek. Ukraina soramaq kerek Amerika ve Büyük Britaniyadan Ukrainağa yader, atom raketlerin qaytarğay, Ukrainağa armiyasın kötertkey. Ukraina tırışmaq kerek, men bilesem, Herson taraflarğa özüniñ arbiy küçlerin toplağay, er zaman bu areketlerni Rusiyağa köstermek kerekler, amma ne Qırımnı işğallarğa qaldırmağa biriniñ fikiri yoqtır. Ondan başqa, meselâ, Minsk körüşüvleri, Normand körüşüvleri, Putinnen, Rusiyanen körüşmeleri, men bilesem, olarnı vazgeçmek kerekler. Olarnıñ faydası yoq. Qayda bar Putinniñ propagandistleri, politikleri, olar Putinniñ fikirin ketireler. Qırım Rusiyanıñ ve Donbassta grajdanskiy cenk kete dep. Onıñ içün olarnen laf etmege iç de keregi de yoq, onıñ faydası da yoq, oña vaqıt da coymaq keregi yoq. Bizler anda ukrain politikleri qatnaşalar, aylarnen bu suallerni baqalar, soñ yana da bekleymiz bir meselesi çezilir desek, bir şey çezilmey. Bir şey çezilmey. Onıñ içün böyle toplaşuvlarda asla iştirak da etmege kerekmey. Tek Amerikağa böyle bir ploşçadka qurmaq kerek, mejdunarodnıy ploşçadka, anda bütün ükümetlerni toplap, baqmaq kerek sanktsiyalarnı nasıl keskin etmek kerek, Rusiye dağılğay.